פון די קינדער וואס ר' פנחס מענדל זינגער האט געהאט מיט זיין ווייב בת שבע זענען דריי געווארן שרייבער, די טאכטער אסתר קרייטמאן, דער מיטעלער זון ישראל יהושע זינגער, און דער דריטער יצחק באשעוויס. אויף א ספעציעלן אוונט געווידמעט זייערע פארוויקלטע פערזענליכע און ליטערארישע באציאונגען, וועלן מיר לאזן די דריי שמועסן איינע מיט די אנדערע דורך זייערע ווערק, און אביסל אויך דורך אונזער פאנטאזיע. שבת בייטאג, ווען דער טאטע איז געשלאפן, האט יענטל אנגעטאן זיינע הויזן, דעם זיידענעם איבערציער, דעם טלית קטן, דאס סאמעטענע היטל מיטן קאפל. זיך אוועקגעשטעלט ביים שפיגל, באטראכט איר אפבילד. זי האט אויסגעקוקט ווי א שווארץ-חנעוודיקער בחור. ס'איז איר אפילו געוואקסן א פוך איבער דער אייבערשטער ליפ. בלויז די צעפ האבן עדות געזאגט אז זי איז א ווייבספארשוין. נו, אבער צעפ קאן מען אפשערן. שוין אין טאג פון דער חופה האט מלכה'לע, די כלה, באוויזן גארנישט קיין שיינע זאכן. דער מנהג איז געווען אין ניעשאווע אפצוגאלן דער כלה די האר נישט צומארגנס נאך דער חופה, נאר אין טאג פון דער חופה. דאס איז געווען הייליג, און קיינער פון ניעשאווער הויף האט נישט געוואגט זיך קעגן דעם קעגנצושטעלן. אבער מלכה'לע האט זיך איינגעקלאמערט מיט ביידע הענט אין אירע געדיכטע שווארצע האר און נישט געלאזט צו זיך צוגיין. די טיר האט זיך געעפנט און ס'איז אריינגעקומען א יונגערמאן, א טונקעלער, א געבויגענער ווי א זקן, אן א בארד, אין א שווארצן אנצוג מיט בלעכענע קנעפ, אין א היטל מיט א לעדערנעם דאשיק, און מיט א פאר אויגן וואס האט ארויסגעקוקט פון זיי סיי ליידן און סיי עקשנות. מ'האט נישט געהערט זיינע טריט אויף די טרעפ. ער איז געשטאנען ביי דער שוועל און נישט ארויסגערעדט קיין ווארט. ליגנדיק נאָך אין מײַן מאַמעס בױך, איז מיר דעמאָלט שױן עפּעס נישט געפֿעלן געװאָרן. נאָר זעסטו, פֿאָטער, װאַרעם איז געװען, האָב איך מיך אײַנגעדרײט, אײַנגעקנױלט און בין מיר געלעגן, װי קײנמאָל גאָרנישט. מרים טרין וועט זיין אסתר קרייטמאן. אליעזר ניבורסקי וועט זיין ישראל יהושע זינגער. און וועלוול ניבורסקי וועט זיין יצחק באשעוויס. יצחק ניבורסקי וועט מאדערירן דעם אוונט. קומט! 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 קומט!